Sungo sengsaro tamu tubuka mungsaboya. Sungo sengsani tamu tulangniman mungsaboya. Aboni bagai chini chamung numungbai richum tongke asengka. Ganang nananya rok belok sago haki borok siawoi hamya musung marok bai kayo kesawo. Aboti musung marok bai bororok kiklai gaijar jago. Ranga belai mokol chungmani abongka bebak hamini yafang. Baksa belai rang mana musungai poito kibiwi thangbaika. Hake podre podke ka hamya anggai ka thaijakbaika. Sengsani manirokno tei ganang rokno borok tator di hindi. Dini tongke khana kwrwi abo tei rangri rokno kha beraiyawi sini kha kwchangni bagwi yakwar khe bebak rwnai kaitoni tanise kha bera di hindi. Khajani poito khlaina rok songra tamnogwi mankha sung o sengsar tongke rangri rok nangrok de nango richum rok nangrok de nango. Phiaba kaitor tamsa bebak rwnai kaitono se kha bera di ni saw. Aboni sengsai mano bebak rwnai kaitono kha chungno mothangnai bono kha chini molbrum nelangma. Abon bagai fadi chung himlayani bini lamao.